Simplemente póngale una copa de tequila al pavo, métalo al horno y diga salud por este maravilloso banquete. ¡Salud! Póngale 3 copas de tequila al pavo. Bébase usted otras 2. Luego métalo al horno y luego échese otras 2 copitas y diga salud. Luego saque el horno del pavo. Recoge el pavo del piso y métase en el horno. Y eche otras 3 copitas. ¡Salud! Dice pavo, ¿dónde quedó?